Kwv txhiaj paj ntsha lus tom kuv txawj heev na. Nej cov hais hais kwv txhiaj, hais rau nej rab qau thiab hais nej lub pim kom ua zoo siab, qhov ntawd nej tseg na. Kuv twb muab sawv daws ntes tas lawm. Cov niag neeg hais kwv txhiaj na, kuv twb muab ntes tas mus rau pem tuam ceeb ntuj tas lawm. Tab sis zoo li Zag thiab Kum nkawd tsis mag mus na. Zag Thoj thiab Kum Xyooj na, nkawd muaj kev txhaum a, nkawd tsis tau mus pem tuam ceeb ntuj tias. Maiv Vwj, kuv hais rau koj na Maiv Vwj na, koj hais cov kwv txhiaj mas koj hais rau koj lub pim nkaus nkaus xwb na. Hais rau txiv neej rab qau nkaus xwb no Maiv Vwj na. Koj tseg, koj twb mag kuv muab ntes coj mus rau pem tuam ceeb ntuj tas os. Qhia rau koj paub os. Na, kom koj paub cov lus no zoo os, kuv tso xov nrawm rau koj. Tus twg hnov lawm no ces pab hais qhia koj thiab, es koj yuav tau hais cov kwv txhiaj, hais cov kev txog kev txhaum ntawm Hmoob tsis tsim txiaj. Hmoob ua txhaum rau Siv Yis, Hmoob ua txhaum rau Vaj Ncuab Laug, ua txhaum rau Vaj Tswb Tshoj, Paj Cai Vwj, ua txhaum rau Vaj Pov. Maiv Vwj os, koj nco zoo zoo lawm, kuv muab koj teem txim lawm na. Koj hais cov kwv txhiaj mas, koj mas yog ib tug neeg muaj kev txhaum. Koj mus yuav txiv los koj lub siab nyob tsis tus. Ces tam sim no mas koj los hais kwv txhiaj ntau doo lawm, kuv hais rau koj lub pob ntseg dev ntawm koj na. Sai sai no, koj tsis ntseeg kuv los kuv muaj duab nyob ntawm kuv tes. Kuv xav muab koj tso tawm thaum twg tau tawm. Kuv muab koj ntsuj qaib ntsuj noog ntes tas lawm na. Ok, kom nkag siab zoo os Maiv Vwj os. Nej txhua txhua tus hais kwv txhiaj, Kum thiab Zag nkawd tsis tau mus na, nkawd muaj kev txhaum na. Kuv yuav tsis kam hais nkawd lub txim txhaum no. Kuv twb hu xov tooj peb zaug rau Kum, Kum tsis muaj hmoo na. Yog Kum kam daws ces Kum twb dhau cov rooj vag lawm. Zag mas, Zag yog ib tug neeg hais kwv txhiaj zoo kawg thiab, tab sis mas nws tsis ntseeg mus rau peb seem kev ua neeb na. Yog li no Zag muaj kev txhaum thiab os. Pob tsuas li os, koj hais kwv txhiaj zoo kawg lawm. Kuv xav kom koj hloov lub suab ntau ntau yam. Tub, koj tsev neeg cov pog cov yawg tseem tab tom mus nyob txim. Kuv xav hais tias koj yuav tau txhos caug kaw av, muaj dab tsi kuv mam qhia rau koj ntxiv os. Pob tsuas li.